Chini 11 Mandai mondol ni chini bijita party, o bwskang tongnai, chini jonojati, tai joto chini sangathanik leader rok bwskang tongnai, band party rok tongnai, chini yuba Vice President oro phadi, Vice President aro tongkha, jotono twi phadi, jotono rihri twi phadi. Vice President rok saro hwnjagwi tongo. Jotono himdi. Bang tongna. Adani takhuk te. Chwng tini 11 Mandai Mondol, chini o Mandai Gurumoni Stadium o Bharatiya Janata Party, Tipra Motha ebong IPFT ni sorkar sakha. Tamoni yagulo chwng thangnai Lok Sabha, 2024 Lok Sabha o chini agi ex Chief Minister plus Rajya Sabha ni sodosyo borom gwnang Biplab Kumar Deb jino chwng BJP, IPFT, Tipra Motha huge vote bai, orthat kwbang kwbang vote bai, record vote bai chwng Bharatiya Janata Party chwng MP khoroksa chini Narendra Modi no chwng pod bubar kaisa rwkha. Tangwi hwnkha khe chwng sai mano, oro unnoyon khaina hwnkha khe chini double engine sorkar ebong chini MP khoroknwi je duita Purbo ebong Poschim Assam ni je MP rokno chwng Delhi o ma rohornai. Hwnkha ang aboni bagwi o bishes khlai chini Mandai 62 ta booth o chwng protekta booth o chini BJP, Tipra Motha, IPFT protekta booth o chwng lead ebong huge porimano chwng chini BJP ni je candidate chini Biplab Deb jino chwng vote rwkha. Aboni bagwi chwng Bharatiya Janata Party ni pokho theke ebong 11 Mandai Mondol ni pokho theke chwng Mandai ni protekta borok chini jonosadharon, chini jonojati, protekta voter no chwng hambai ma yapharo. Obo no thansa ni mari, o mari agami dino taibo wngna nangnai, tak phainai koyek mas pore bisi wngnai, arobo chwng thansa khaiwi omtwi kheno naithothok khaiwi BJP, Tipra Motha ebong IPFT ni sorkar ni bisingtwi chwng songgothon ebong protekta gramo unnoyon khainai. Ta amoni bagwi ang kobokno muchungo tini sara Tripura rajyo o omtwi kheno wngwi tongo, chini Mandai mondolo chwng chini Biplab Deb jino hambai ma rwo ebong chwng bono poddo bubar chini Narendra Modi no chwng rwkha, chini MP hisabe chini Biplab Deb ji Delhi o thangwi sara Tripura rajyo ni bishes khlai Poschim je Lok Sabha ni ason a jagani bagwi bo samung tangnai. Suda abo ya sara Tripura rajyo ni bagwi ebong bishes khlai chwng norokni media ni bisingtwi koboknai je chini jonojatini bagwi teibo kaham kaham khe kam khaina wngthung. Phainai bisi election rogo khe bobo hai ma tong? Bisi election norok nukha na, chwng Lok Sabha election o chini Motha jeta chini alliance party, IPFT chini alliance party, chwng bo jotono chini Narendra Modi jini ebong Amit Shah jini netritwe, JP Nadda jini netritwe, ebong Mothani chairman chini bubagra Pradyut Kishore ni netritwe chwng naithothok khai sara Tripura rajyoni Tiprasa rok thansa wngwi chwng vote rwkha. Obo proman je chwng Tiprasa rok Narendra Modi ni logi tongo ebong bisi election o bo chwng omtwi kheno naithothok khainai. Chini bubagra ebong chini Chief Minister Professor Doctor Manik Saha ebong bortoman chini rajyo sabhapati borom gwnang Rajiv Bhattacharya ni bongni netritwe, bubagra song netritwe chwng o Mandai o bo chini MLA tongo, Mothani bo bai ako bai chwng kok salaiwi naithothok khe chini bisi bo chwng khainai. Obo chwng elakani protekta borokno chwng obono kok obo. Chini district ni onnotomo sodosyo borom gwnang Ramananda Debbarma, ani logi tongo chini Jonojati Morchani State General Secretary borom gwnang Upendra Debbarma, tai chini onek kwcham BJP kormi, mondolni, BJP ni kormi, mondolni onnotomo sodosyo Bikash Mojumdar. Norokno, media rokno belai paiphlai hambai, norok tini oro phai chwngno sohojogita khaina bagwi. Norokno bo hambai ebong ang asa khlaio agami din o Tripura rajyoni protekta hamkrai jinisno norok nong media o tisawi borokno teibo awareness khainai.